koya e Tavua, o yau Sisa Bevu Rekadroka. Na cauravou ni Tavua, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vua au sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Jose Bonivalu, au gone ni Kadavu, mai Makuisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Se toso tiko na veivaqaqai ni tabana ni ovisa ena gauna oqo me baleta na kena kilakasamataki na nona kucuvi e dua na goneyalewa lailai yabaki 6 mai vua na tamana vakaicabecabe. Se vaqarai tiko na tagane oqo ka beitaki ni a kucuva na goneyalewa lailai ena maliwa ni Vakaraubuka kei na Vakarauwai ni macawa sa oti. E a laki tukuna na veika e yaco ki na siteseni ni ovisa mai Lautoka na vugona na goneyalewa lailai oqo, ka se curu tiko ena gauna oqo ena valenibula mai Lautoka. Tukuna o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ni na sega ni taura vakamamada na tabana ni ovisa na kisi ni kucu, vakauasivi ni ra okati kina na luveda. Ena raica na valenivolavola ni Vunilawa na kisi ni veivakasagai ka vakayacori ena dua na kabani e Walu Bay ena rua na yabaki sa oti. E a rogoci ena mataka edaidai na itukutuku oqo ni oti na nona vakaraitaka vua na Vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum o Taitusi Savou, na tagane ka vakasagai ni a vakayacori vua na itovo lolovira ena gauna e cakacaka tiko kina ena dua na kabani e Walu ena 2013. Tukuna o Savou ni a vakaraitaka na itukutuku oqo ki na siteseni ni ovisa mai Totogo, ia e muri qai vakaraitaki vua ni sa bokoci na kisi oya mai na mataveilewai. Se qai tekivutaki na nodra vakacagicagi na luveda mai Navuli era sa leqa tale e vica ena vuku ni luvu. Oqo e dua na tikina e kauwai sara kina vakalevu na tabana ni ovisa na gauna oqo. Me yacova mai nikua, rauta ni 28 na lewe ni vanua era leqa mai na luvu ni vakatauvatani kei na 41 ena gauna vata vaka oqo ena yabaki sa oti. Dua na gonevuli yabaki 14 e a luvu ena uciwai na Waikalou e Kalabu ena mua ni macawa sa oti. E a saga na cauravou oqo kei na rua tale na gone me ratou takosova na uciwai oqo ka laki kauta mai na nona ivava. Ia dreve na sasaga mani sotavi na vakacalaka. Dua tale na cauravou yabaki 13 mai Kalekana e Lami e luvu ena gauna e tavuki kina na waqa ni vakatasosoko e vodo voli kina ena yakavi ni Vakarauwai e Suva Point. Ia dua tale na gonevuli yabaki 16 e luvu ena koro o Naiborebore mai Tailevu ena gauna e sisili voli kina kei na tacina. Leqa tale ga e dua na cauravou yabaki 23 ena Vakarauwai ena gauna e sisili voli kina kei ira na nona itokani ena uciwai mai Sabeto. Ki na qito, vakadeitaka na matabose ni koro Lautoka ni sa na sega ni rawa ni qaravi na rara na Churchill na sotasota ni Coca-Cola Games ni 2016. Na vuna baleta ni se vakacagau tiko na kena vakatoroicaketaki na rara ena gauna oya, ka donumaka na kena gadrevi me vakayacori kina na sotasota. Namaki tiko me na qai dolavi na cakacaka vou me baleta na rara ena Julai ni yabaki vou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikotiko mai Lomaloma. Dau rogo vinaka vei au na domo i sere na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.